Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Ketemu lagi bersama Channel Kang Mumu. Di mana pada kesempatan kali ini Kang Mumu akan membagikan informasi mengenai jenis padi yang lagi tren dan menjadi rekomendasi ditanam di musim depan. Jenis padi ini merupakan jenis padi Primadona Para Petani. Karena rasa yang sangat pulen dan juga memiliki malah yang cukup panjang, jenis padi ini merupakan jenis padi keturunan dari Ciherang. Mungkin para sahabat tani di Nusantara tidak asing lagi dengan yang namanya padi Ciherang. Nah, jenis padi ini merupakan pengganti dari Ciherang. Generasi terbaru dari Ciherang yang memiliki malah lebih panjang dan juga bulirnya yang lebih besar. Jenis padi apa? Mari kita simak bersama-sama. Jangan lupa subscribe dan tonton sampai akhir. Padi Ciputri ini merupakan jenis padi galur yang diseleksi atau dihasilkan dari mutasi genetik dari varietas padi ceherang yang dimuliakan oleh Bapak Sahron. Adapun potensi hasil dari padi Ciputri ini sangat tinggi. Ini bisa mencapai 12 ton per hektarnya. Untuk gabah sendiri ini panjang ramping dengan kulit gabah tipis. Maka padi Ciputri ini menjadikan primadona bagi banyak petani. Tinggi tanaman dari padi Ciputri ini berkisar antara 90 sampai dengan 110 cm. Dengan batang yang lumayan cukup besar menjadikan tanaman ini kokoh di musim penghujan. Anakan dari jenis padi Ciputri ini lumayan cukup banyak, bisa mencapai 50 anakan dengan jarak tanam 30 x 30 cm. Bentuk dan warna daun padi Ciputri ini memiliki bentuk daun yang tegak tidak terlalu lebar dengan warna daun hijau gelap. Sedangkan untuk malainya ini merupakan jenis padi malai panjang, lebih panjang daripada ciherang. Dengan jumlah bulir bisa mencapai 400 bulir per malainya. Mantap bukan? Jenis padi ini selain memiliki anakan yang cukup banyak, Padi ini juga tahan terhadap kekeringan, cocok di musim penghujan ataupun di musim kemarau. Nah, dari hasil uji pengembangan hebatnya padi Ciputri ini, pengisian bulirnya lumayan cukup cepat karena bisa dilihat sendiri bentuk daun yang tidak terlalu lebar, sehingga hasil dari fotosintesis langsung terfokus pada pengisian bulir dan bulirnya terisi full sampai pangkal yang selanjutnya yaitu padi bima sakti ini merupakan padi lokal unggul yang produksinya tinggi bisa mencapai 10 ton per hektar dengan gabah yang panjang dan juga lumayan besar Selain itu Anakan dari Ceherang Bima Sakti ini Bisa mencapai 50 anakan Bisa dilihat sendiri Kemudian batang padi ini besar dan kokoh sehingga tahan rebah di musim penghujan. Selain tahan rebah juga, varietas ini tahan terhadap serangan hama orang batang coklat dan juga penyakit blast dan kawar daun sehingga bisa menjadi rekomendasi di musim penghujan tinggi dari tanaman ini sekitar 80 sampai 100 cm sedangkan untuk umur panen 90 hari sampai 100 hari ya setelah tanam malai dari Bima Sakti ini panjangnya mencapai 35 cm dengan bulir 350 sampai 450 bulir jadi varietas ini tidak kalah sama Impari 32 dengan bobot yang lumayan berat Bima Sakti ini juga memiliki daun bendera yang tegak sehingga hama burung pipit tidak menyukai dengan jenis padi yang mempunyai daun bendera yang tegak Paritas padi lokal unggul Bima Sakti ini merupakan salah satu paritas yang banyak dicari konsumen padi karena warna gabah kuning bersih dan juga beras tidak berkapur sehingga menjadikan beras ini menjadi beras premium dengan rasa nasi yang pulen dan tidak lengket Itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga video ini bermanfaat. Akhirul kalam, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Yang ketiga yaitu masih dari keturunan Ciherang yaitu padi PR46. Di mana jenis padi ini memiliki umur yang lumayan cukup genjah para sahabat yaitu 80 sampai dengan 85 hari setelah tanam. Untuk warna gabah sendiri ini kuning bersih dengan beras bening dan Pulan seperti ceherang untuk bentuk daun bendera ini miring jadi tahan juga terhadap hama burung pipit untuk potensi sendiri jenis padi PR 46 ini bisa mencapai 10 sampai dengan 12 ton per hektarnya berdasarkan pengalaman dari beberapa petani di daerah kami jenis PR46 ini juga ada kelemahannya yaitu agak rentan dengan awar daun bakteri ini bisa disiasati dengan jarak tanam yang diperlebar dan juga penggunaan dari pupuk kimia terutama dengan unsur hara nitrogen dikurangi karena memiliki malai yang cukup panjang dan bulir yang cukup banyak, jenis padi ini agak rentan dengan kerobohan. Ada di beberapa lahan di kami di musim penghujan terkena roboh. Jadi harus hati-hati ya para sahabat, kurangi pupuk nitrogennya. Kemudian jaga nutrisi terutama untuk batang sehingga kerobohannya bisa dijaga mungkin itu sekilas terkait tiga jenis benih padi keturunan dari ceherang ini bisa disebut peganti ceherang maju terus pertanian di Nusantara tercinta ini salam sejahtera dari Kang Mumu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.